Diyos maray na hapon po sa Ilugabos, mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pagatindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayanan paggamit din cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po kita para sa novena kay Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Senior Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Senior Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Senior Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Jesusly hear us. response to the supplication, Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In our hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name,
for you never fail to govern, whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Ipamibi na po niya to an Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan na sinautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mo mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran, kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, singgan aki, singgan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kabus. Ngunyan po aldaw ng Lunes sa ika-17 semana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mga intensyones, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni Justin Del Agua, Nancy Andes, Mercy B. Soria, Raquelin Balde, Camille C. Hassan. Pasasalamat in honor of Santo Niño and St. Jude Thaddeus sa kahagadan ni Dr. Emenita Ong Hoko. Mga special na intensyon to pass the GCLE board exam sa kahagadan ni Vanessa Benavente, for successful operation sa kahagadan ni Venus Sogilon, asin man para sa kahagadan ni Raquelin Balde and Ronald Buak. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para kay Carmen Teresa, sa kagadan kan Zaragoza and Ziga family. Kay Rodolfo, ni Eden B. Guanizo, kay Alvin, kan Nico BRHMC, kay Rogelio, sa kahagadan ni Gwen, 4th death anniversary of Marilu, ni MJ Princess Alpinie, para sa kalag ni Manuel Sr. asin Ulysses, ni Abigail Buiza, para kife kan Prados family, for all souls, ni Hermelina Alcazar, para ki Ramon Mercedes asin Merrick, sa kagadan ni James Salceda, para kay Father Felix Jose Nenita,
Sa kahagadan ni Malen Ahoro, para kay Jamila Angela, ni Julian Bontile, para kay Rosie, kan Panganiban family, asin para sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Raqueline Balde. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Ang
sinaki, sin kan Espiritu Santo, Amen. agurang nan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, tan sa mga kasalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan nga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos. Mayroon ka man lagod sa to, ang Diyos na makakamhan, sin pagkapatawadan sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos, para surog ka naman nagsasarig sa imo, kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakula sa mo an sa imong pagkahirak. Tanganing huli, ta ika nagsasakop, ika nagpapamunda, ang mga karahayan na minalipas gamit tuminggayong unyan, ang mga karahayan na tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mo anang matungkusan, uli kay Jesu-Cristo, kabarang nanyamo sa imong aki, kay babang nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa na ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. An kagurangnan nagsabi sako, lakaw, bumakal ka nin habay na lino, asin ihabay mo diyan sa imong habayan, alaga dai mo ipagbuntog sa tubig. Binakal ko ang habay siring sa sugo nin kagurangnan, asin ginamit ko. Giraray o minabot sako ang tataramo nin kagurangnan na ansabi, kuaha ang habay na sa imong binakal, asin ginagamit. Dangan dumuman ka sa Euphrates, asin taguon mo iyan sa sarong luho sa kagapuan. Nagduman ako, asin tinago ko ito sa kataid kang Euphrates, siring sa ipinagbuot ning kagurangnan. Pakaagi nin halawig na panahon, ang kagurangnan nagsabi sako, bumangon ka, paduman sa Euphrates, asin kuahon mo ang habay na ipinatago ko sa imo duman. Nagduman ako sa Euphrates, kinutkot sa kakinuako ang habay duman sa sakong tinaguan, asin uya ang habay lapa na. Daina mapakinabangan. Dangan ang tataramo ning kagurangnan uminabot sa kuya na an olay. Ini ang sabi ning kagurangnan, arog ka iyan, rurunuton ko ang kapaabaw-abawan ni Huda, asin ang dakulang kaapaabaw-abawan nin Jerusalem. Ang banwaan na ini habong maghimati kan sakong tataramon, na naglalakaw sa kasumbikalan nin sa indang puso, nagsurunod sa ibang mga Diyos, na paglilingkudan asin pagsasambahon ninda. Sinda magiging arog kan habay na ini, na daina nanggad mapakinabangan sa anuman na bagay. Ninhuli taarog sa habay na minadukot sa habayan kan tawo,
Siring kaiyan dinarakong harani sa sakuya ang bilog na harong ni Israel, asin ang bilog na harong ni Huda. Olay ning kagurangnan, tanganing sinda maging sakuyang banwaan, sakong kabantugan, kaumawan asin kamurawayan. Alagad dai sinda naghimati. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Liningawan nindo ang Diyos na nagtao sa indo nin buhay. Liningawan nindo ang Dios na nagtao sa indo ning buhay. Pinabayaan nindo ang gapo na naglalang sa indo. Liningawan nindo ang Diyos na nagtao sa indo nin buhay. Kan mahiling ini nin Diyos, napano siya nin pagkauyam, asin kaanggotan sa iyang mga aki, lalaki asin babae. Liningawan nindo ang Dios na nagtao sa indo ning buhay. Sabi niya, tataguon ko sa inda ang sakong lalawgon, asin hihilingon ko kung ano ang sa indang katapusan. Huli ta sinda gikan sa maraot na kapag-arakian, mga aki na daimayo mapapaniwalaan. Liningawan nindo ang Dios na nagtao sa indo ning buhay. Pinapag-imo ninda ako kan magsamba sinda sa bakong Diyos. Pinaanggot ako kan sa indang daing haros na mga gibo. Papaimunon ko man sinda sa paghona na sinda bakong banwaan. Maaanggot sinda dahil sa daing pag-isip na katawohan. Liningawan nindo ang Dios na nagtao sa indo ning buhay. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip ni Jesus sa mga tao ining masunod na parabola, ang kadayanin langit nakakabaing sa pisog nin mustasa na isinabuhag sa uma. Pinakasadit sa gabos na pangapisog, alagad pagtalubo, naging pinakadakula sa gabos na tinanom. Sagod na ang mga gamgam sa langit nagturog doon sa kanagibaw sa indang salakan sa sayang mga sanga. Sa rupang parabola, inusip niya sa inda, an kadayan ng langit nakakabaing sa libadura na kinuanin sa sarong babae, dangan sinilak sa tulong takad na arena, sagod na ang bilog na minasa, uminusbog. Inikabot, sinabi ni Jesus sa mga tao sa pagin mga parabola, kung bakong sa mga parabola, di siya nagtataram sa inda, nganing mautob ang sinabi kan propeta, bubuksan ko ang sa kong uso sa pag-usip ng mga parabola, asin ipapayag ko sa inda ang mga bagay na tatago, poon kanan kunaban linalang. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Nadagugta na ining parabola kang mustasa, parabola kang para sa buwag, parabola kang treasure, kahapon. Tawan tanin doon ining first reading. Inulita ini nagpapahayag kang relasyon ng Diyos sa tao. The relation of God with humanity is a relationship compared to the relationship of a husband to a wife. It's a love relationship. Kaya, kung ilingunta, ang mga readings o ang mga ibang
libro kan banal na Biblia, lalo na itong Song of Songs, they speak very much of may pagka-sexual na nga ni, no? Sexual na nga ni ang mga description. Ining pig describe sa enot na mabasahon, habayan is the loincloth. Kung baga sa mga lalaki, so brief, ngunyan, very intimate, no? Ang loincloth, piga-compare, iyo yan so mga tao na nakadukot kay kagurangnan, represented by the body. Kaya, kung ika susumbikal or if you betray God, it's like betraying your husband or your wife. Kaya, minsan baga ang mga tataramon ng Diyos na pigasabing kay puantang sunodon, kay puantang pagnilay-nilayan, ulita, ang day nagtutubod sa Diyos is like idolatry. Itong pigasambata, mga daing mga bagay na igwang mata, day nakakakita, igwang dungo, day nakakaamoy, igwang ngimot, day nakakataram. So, ang sisay man na nagasamba sa mga arugaan is committing the sin of idolatry. Now, if you love, kung namumutan mo ang sa imong agom o sa imong karelasyon, more than you love God, but sabihon, di mo kayang mas mamuot sa Diyos kaysa duman sa agom mo. Ang agom mo magagadan, ang Diyos dahil nagagadan. Kaya, even the relationship of the children to the parents, sometimes, nagsisisi, kinuarang kang Diyos, aki pangaya, etc., etc. Kung anong, garobaga, pigdadagitan ang Diyos na, kinuha so aki ininda, pero isipon ta, aki ba ninda talaga ito? Bako, baga, pinasubli man sa nakang Diyos. Even our wives, our husbands, they're all lent only to us. Parang panandali ang kaligayahan. Pero ibabalik mo sila, ninulitan na mamamatay sila, bago man sa mauli sa agom o sa kusisay man, kundi sa Diyos. Kaya, minsan, dahil na intindihan ng buhay ta na pagod na ta sa diri ta, we can do anything, we can aspire anything, na karongan ni loincloth ang satong relasyon sa iya, na very, very close, na halos marinig mo na sa kagurangdan sa imong katabi. If that is our relationship with God, di kitang karapatan na mag-ibo din sala because we are very close. Pero the way we act, garo ba ang Diyos, kung kailangan ta sana, sakarang kita maano sa iya. Pero kaya nga na kita na lang, tanganing ma-experience ta in a way that there's a God who is so good, who is full of love, na gustong i-shower sa to. More than our human friends, wives, husbands, can do the showering of love. Kaya lang, nabubunag kita, pagunat, so, kapatatawo, iyo na mismo ang kaugmahan ta. Di na ko takit ang nagagadan, tayo na yan ang eternal love natin. Kaya lang, we still die. Nabako pa ito ang tunay tang destinasyon. So, even though napamahal tayo sa mga anak natin, kaya pa tamang gisipon na we are going to return them to God. Although we have invested so many things to them, pinag-aral natin,
ganda natin ang buhay. Ano tamang sanaan? That is our tungkulin, our duty as parent. Pero, bago pa yan, ipinanganak natin, ipinanganak na ni God. Kaya siyang talagang may-ari sa lambang saro sa tuya. And when we accept the sacraments, dyan po tayo minabalik sa iya. Dahil ang sacrament is the life that God has given us. What is that? The divine life. Ang life na niyaon sa tuongon yan is the physical life. And that is only a manifestation kan buhay na binibigay sa to. Kung saan man iyan paduman, yan po ang sa tong assignment. We have to research on it kung para sa po ang human life na tinatao, ang ngapot. Kung ini ang destino kang tao sa kinabuan, then ako ta siya magagadan. And he or she would have the ultimate happiness that they can have. Pero as it is, nilikha ang tao bago man sa para sa diri niya, kundi para sa Diyos na naglalang sa iya. He or she might have some forms of happiness, pero whether kontentado na siya o dai, bago po yan ang sa iyang destination. We still have to do God's will. Kasi ang God's will, iyo na makadaw kita sa iyang kahadian. Gusto man o bako, gusto man o habo. So, nata po gusto man o habo. Tinulit na man kita pwedeng mag-sayuma. Well, we have our own will, okay? Pero, if you follow your will, you're not again following God's will. Diba? Di ka nakutaan ko pangadji kang our Father. Your will be done on earth as it is in heaven. So, ang dilemma kang buhay ta, na nahiling ta sa nang pagkatawo ta. But there is something else inside our soul. As in, ang soul na yan, iyo po ang karapatan ng Diyos sa sato. So, when we die, we cannot know to the soul na kalag ko, dahi ka magduman sa langit. Dahi man po, kasi gali pis po ang kalag sa kagurangnan. Kung ang kaluluwa ang nagdataong buhay sa hawak ta, that means the soul is more important. Ninulita siya nga niyang mabubuhay na eternally. Pero halaton ta ang promise ni Lord na the body will also rise up. But it is the glorified body. Hawak na pinagtiisan ta na iligtas sa diablo. Hawak na pinagtiisan ta na gawing malinis in order to present it to God. Asin, tanganing sa pag-abot kang pagkabuhay liwat, nararapat siyang mag-ako kan muling pagkabuhay. That is also another obligation of everyone. Kaya kung di tabig bababanalan sa tuyang hawak, baka hindi maninigo na buhayon liwat. Tabangan ta kagurangnan sa task na ini, sa tungkulin na ini, tangaling mahiling ta ang relasyon ta na we are like loincloth to the body of God. Hanggang ang sinan nila
Mamibi ka mga tugang, tanganin sa koan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Ako un manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kang sa iyang aran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Pagurang na namibi kami, ako ang mga atang na dinudulot mi, alis sa imong pagkamatinao, tanganin mga urog kabanal, na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya magpabanal sa sa pamuay-buhay ngunyan sin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa nakakaligtas. Danay sa minsan sa pasalamat kami sa imo. Banal na mahuli ka na motan mga aking sa Kristo, ang sa imong tataramon, na iginibo mo kan gabos. Sinugo mong paraligtas, sin para tubos, para sa mo, na nilaman sa bagsikan spirito, asin namundag sa birhen, sa pagutokan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo. Nin banal na banwaan, nagdupa siya, kan pinapasakitan, tanganing daugon, ang kagadanan, sinipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga anggeles, singabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog, nagsasabi, banal, banal, banal na kagurangnan, Diyos ng mga hukbo. Ang langit sindaga, panokan sa imong kamurawayan, osana sa kaitaasan. Paladan minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, osana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami pabanala kanambon, kan sa imong espiritu, tangaring para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Kristo. Siya sa rugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, si pagpasalamat binaakini, itinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tayo niyang sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabot, sin magkakan kay ni, mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asid dani natipan. Napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapangarenan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayag, sagot na kaya kami nagrurumdum sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangnan, kaning tinapay nin buhay, sin kalis, sin kadigtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, mag-atubang, sin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahira kami, nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Kirong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalapkop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay ba kamong kansamong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kang kabos na klero. Siring man, girom duma sa imong pagkaherak, kan sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Orog na itong ginigiromdom, pinapamaybi sa misang ini, asin ang gabos ng mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag, kan sa imong lalagon. Kay ragi kabigabos, namimibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen, ay nakan Diyos, San Jose, sayang esposo,
San Judas Tadeo, sin mga banal na apostoles, sin gabos na santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay, daing kasagkoran, mag-umaw sa pamuraway sa imo, siringman, uli sa aki mong si Yesu Kristo, uli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Dios, amang makakaman, kapag kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, ang sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na to, kon pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, ngangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit, ang samong kakanon sa roal daw, tao mo sa muya, ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya. Sinhare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, marasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging daring natalingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Torinawan kagurang nandanay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tanda ning katuninongan, peace be with you. Tugang ngayon sa kagurang na Yesu Kristo, sa paagi kan sayang aki, kan paagi kan ama, nagpadara sa iya, kita inaapod sa buhay na dahing kasagkoran. Sinan sa tuyang hawak na malalapa, bubuhay yung liwat, tulo sa tong pagtubod. Siyang kodero kan Diyos, nagpapara kan kasalan ng kinaban, palada mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatama na kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagkoran. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikapalan kabuang nanan mapakahit mo. Ikapalan kabuang nanan mapakahalo. Ang kalugang iniida isang kuyang lupang puso. Mamaibi kita. Pagurangnan, nakinabang kami kan Diyos no na sakramento, ang danay na pagrumdom, kan pasyon sa imong aki, waras sa namimibi kami, tanganing ining atang na siyaman sana, nagtaw sa mo, sa day masabing pagkamot, magdara sa samong kadigtasan, siya nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mga pasaindo, Asin sa imong espiritu. ikan mga pamibi sa udas Deus, sa Maria na ining kaligtasan, kamo asin ng mal sa buhay bendisyonan, sa ngarang kanama, sin aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tinudutan na, banal Eucharistia, lagaw kayo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father. Into this silence as Gifting in pledge, sent you to us, O beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people.